ava xɔ anyigba na dua be o. Anyigba ye ɖe asi ŋuti be woate ŋu aɖo suku ɖe edzi. Ne dziɖuɖu ƒe alɔme ƒe alɔkpea, woava ɖo sukua ɖe edzi kɔ ke yewoƒe viwo hã megayi ge ɖe didiƒe abe aleke woyi mee ene o. Ke aleke yewoƒe dumevi ɖeka wɔ nuteƒe nye Felix Akɔnta ŋkɔe nye ma. Dze gbagba dze sukua gɔme ne yewoa. Ye dzi be ne wotu sukuxɔ ŋutɔ yi ke ɖeviwo nakpɔ vovo le xɔme ta wona wo anyigba. Ke yewo na anyigba dumeviwo du ŋutɔmetɔwo kpe be ao anyo be yewoawɔ nane ɖe edzi be ɖeviwo nado go le tsɛtsi xɔme ava yi ɖe sukukpo dzi ava yi ɖe nenem ƒe teƒe ava nɔ nu srɔ̃m ta wova wɔ gbadɔ aɖewo ɖe nenem ƒe anyigba yi ke wokɔ na woa dzi be sukuviwo nano eme. Ta wɔ gbadɔ xɔ gbãtɔ, evelia, etɔ̃lia ekɔkɔ yi wonɔ eme. Hafi Akɔnta Felix kpɔe de dzesi be eƒe nutomee ma, sukua gɔmee dze le tsɛtsi xɔmea, dumeviwo hã woda asi ɖe edzi ale be wova wɔ gbadɔ ɖe anyigba ma dzia, ke fia be yeawɔ nane. Ye wògbugbɔ va ɖe eƒe kotoku me ga etu sukuxɔ ɖekaɖeka ʋu woame ade. Egatu kɔmpiuta srɔ̃ƒe kɔ kpe ɖe eŋuti kple nu sukutatɔ nɔƒe yi ke nye ɔfisi kɔ kpe ɖe eŋuti. Le xema tutu vɔ megbea mekpe ɖe afi ma o. Exɔ nufiala ɖekaɖeka ʋu woame asieke hekpe ɖe headmaster ŋuti wòɖo nufiala woame ewo. Gbalẽsɔsrɔ̃, gbalẽ yi ke wo ɖeviwo ɖaŋlɔ nu ɖa le suku, ɖo ƒlem na wo. Chalk yi ke ɖevi nufialawo nakɔ fia nu kple maka yi ke nufialawo nazã. Ye ŋutɔ ƒlem na wo. Edzo fe elabe exɔ ma le afi ma nèkpɔkpɔm fia light le xɔ me, fan le xɔ me, sukuviwo eya ƒoƒo nu papapa hafi wo nu srɔ̃m le sukuxɔ me kple zikpui kple kplɔ yi ke dzi nufialawo nanɔ anyi ɖo. Ye ŋutɔe ƒle nu ma. Gbe sia gbe, dzinu ɖe sia ɖe, e fetu xem na nufialawo le tso ye ŋutɔ ƒe kotoku me. Tso ye ŋutɔ ƒe kotoku me ko naneke menye naneke o. Fifia le sukua ŋuʋuʋua kpa ɖe dzi woʋu sukua ŋu eƒe yi ke va yi me. Le sukua ŋuʋuʋu ɖe me ɖe ye wo mia asi Ghana agbalẽsrɔ̃nyadzikpɔƒea, mia asi sewɔtakpeƒemenɔla, nutoa dzikpɔla, bubutɔ Maxwell Lugudɔ, bubutɔ Abla Dzifa Gomasi, tɔgbui Ngagame Nyafiti. Edua katã wova sɔ ye woʋu sukua ŋu eye woʋu ŋu vɔa ye wokɔ sukua kɔkɔ de asi na ɖuɖu be dumeviwo ŋuteƒe etui vɔ exɔ nufialawo ɖe me. Fifia wokɔe kɔ de asi na dziɖuɖu elabe dziɖuɖu ƒe dɔdeasi wonye be woɖo suku ta. Mamlɛ yi ke kpo ɖe ema ŋuti wòdzi be woawɔ la, Nawɔe. Dziɖuɖu exo sukua de me alɔ eve be yewo ɖoɖo wɔ ge tso eŋuti. Yi koe nye kaba yi ke dumeviwo si ɖe mo va se ɖe egbe. Ale be assembly menɔla na ame tsia ŋutɔ ɖe me be eyime ke woʋu sukua ŋu vɔ ye ŋlɔ agbalẽ na assemblya be yewohiã zikpui. Ale be le zikpui ma mea, zikpui alɔfa tɔ ye bia gake eme 20 ko wokɔ na ye. Va se ɖe egbea ye megaxɔ ɖeka ɖe ko. Ye zɔlizɔ ne tagbawo tso gbegbe sia gbe ye le mɔ dzi gake menya ɖeke gblɔ ne yewo haɖe ko. Nenema kee nye enu mamlɛ yiwo katã ke hiã. Nenye be wòhiã wòhiã leke ake wòle hã nufia dziɖuɖu exɔ sukua de me. Nufiala ɖeka pɛ hã ɖi koko va sukua gake fifia meɖe nufiala aɖeke vɛ o. Nufiala yiwo katã ke lia aƒetɔ ma ŋutɔ ƒe kotoku me ga. Ye wòtsɔ fe xlẽmee. Nu ɖe sia ɖe ne nu ɖe sia ɖe ke dzi fi ma kɔ le ga gome kɔ aƒetɔ ma ƒe kotoku me. Ta dziɖuɖu kpɔ wɔn si ɖi mege ɖe me haɖe ko. Eye wòle nenema sukuviwo ƒe agbɔsɔsɔ me va yi dzi aleke gbegbe be fi ma le fia sukuvi bla alafa atɔ̃ 50 vɔ ɖekɛ. Mina Wo sugbɔ ŋutɔ. Alafa ade vɔ. Ta ehiã wo katã wohiã zikpui. Zikpui meva le suku. Ta tso class 1 kaka va se ɖe class 6 anu sukua wonɔ anyi ɖe anyigba. Hafi anɔ nu srɔ̃m. Ne wonɔ anyi ɖe anyigba ŋu srɔ̃ nenema, ne wotsoa woƒe sukuwo ƒo ɖi litsilitsilitsi. Maɖo kura wobi xɔ ge ɖe klo ŋu ɖe. Woƒe dzime nu ya aƒe ma, woƒe yewoƒe dzime kpo, woƒe kɔ. Elabe wobo ŋkume ɖe to hafi eŋɔŋlɔ. Ne nenye be wotso gbe aɖe gbɔ be me suku va gbɔ elabe ame ɖewoa sukua ɖeka koe le wo si. Wo dzilawo nya sukua nu wodo kɔ yi suku kaka wogbɔ ƒo ɖi litsilitsilitsi. Dzila mele aƒea me ganyi nɛ. Ye eɖewo hã wonye ŋke wometsi meƒu wo ta megakpɔ ɖe kɔ ado kɔkɔ va suku. Ke dze aƒeme woe nàdo hafi va kɔkɔ va. Gake ne mele ŋuwò ko ɖeko nànɔ anyi. Ta eyae wɔe be tɔmetɔwo wo koko ƒom fia be kpekpeɖeŋu yi ke woate ŋu awɔ ame aɖe ate ŋu awɔ hafi abe aleke yewo fo alo yewoƒe dumevi nutometɔwo nuteƒe awɔm na yewo ene. Ame aɖe yi ke agate ŋu akpe ɖe eŋuti be wòate ŋu ade bliboa ne dze gbagba. Ŋkuinametɔ medzroametɔ nyo. Nenye zikpui woame ewoe nàte ŋu aƒle hã, gbagba ne nàƒli na yewo. Ale be bubutɔ va sɔ lugudɔ va se ɖe egbea ye ŋutɔ mewɔ naneke tso suku ma ŋuti haɖeke o. Wòtsɔ abla dzi ƒe agbo asi va se ɖe egbea mebia sukua ta be tso ɣemaɣi ke wòva ʋu sukua ŋu leke sukua gɔme gale ako one cedi. Ke ne wova ɖe woƒe ŋkɔ le nu ya dzi? Naneke menye naneke o, womewɔ naneke o. Akɔnta Felix ƒe dɔe nye dɔ yiwo katã kpɔm wole va se ɖe egbe. Ta suku ya, suku blibo ya le afi ya la kɔ Aƒetɔ Akɔnta Felix Akakpoɔ, yiƒe atatae nusianu le. Nusianu. Gbalẽmwo katã sukuviwo ŋɔŋlɔ ɖe me nyigba, Aƒetɔ ya nusianu wɔ. Akɔnta Felix. Nye nu sia nu wɔla le nene ƒe Lɛntɛƒute Basic School ya me. Ko Dziedzɔ, Lɛntɛƒutea menye Ghana mee wòlea alo Togo mee wòlea? Lɛntɛƒute le Ghana me. Ghana ye nye Lɛntɛƒute, Ketu-Sat, Aƒlawo. Ta suku ya, ɖevi yiwo ke suku ya dema woawo menye Ghana viwo wonye o. Ne Ghana dziɖuɖu nage ɖe suku ya maxo suku ya o. Zikpui kple kplɔwo woaƒle wo ada ɖe suku ya me o. Jason, video ya mekpɔe, ewɔ nublanui na ame ale gbegbe. Ewɔ nublanui na ame ale gbegbe. Bubutɔ Dzifa Ablagoma si míedɔ gbe ŋdi bɔkɔ no. Bubutɔ Maxwell Kofi Lugudɔ míedɔ gbe ŋdi bɔkɔ ne wo hã. Suku ya le miaƒe nuto mea daflatse, medze nutoa o. Suku ya le miaƒe nuto me. Maɖe dze gbagba tu sukuxɔ nyui ɖe alea. Zikpui mele eme o, ekplɔ mele eme o, naneke meli oa, daflatse, medze nutoa o. Meka ƒo gbɔ aƒu ge ŋdi ya nano gegem ɖe eme hafi míano yim ɖe dzeɖoɖoa dzi. 0555716212 ye nye dzesi yi ke yɔ ge nàle ŋdi. Meɖe kuku ne èyɔa, lé mɔ ne wò TV-a nam alo na adzo le gbɔ kura. Dziedzɔ, mizɔ ɖe ŋgɔgbe míalé ŋku ɖe enya bubu ŋu. Laptop, eh, tablet yi ke wobe yewoaƒle. Tablet yi ke wobe yewoaƒle ama ne Senior High kpe kple Vocational Institutions woa, minority be yewodzi be yewoanya fi yi ke wo ga home ya kpɔ ge atsoe hafi atsɔ wo ŋui elabe mí konyi fam be ga mele dukɔ me o. Fi yi ke wo ga ya kpɔ ge atsoe, eh, 740 million Ghana cedis ya ke wo eɖre da ɖi fia be zã ge yewolea, fi yi ke ga ya tsoa, Doctor Kessel Atuforson kple yiƒe amekpekpeawo be yewodzi be yewoanya ta dziɖuɖua neɖe nane me ne yewo. Ah, se ɖe menya kui ma elabe gbeawo tso gbea nu be ega mele dukɔa me o. Enuwo hiã dukɔa me fũu gakea nu be ga meli o. Eye ga meli nuwo koko wo nenem ƒe nuwo. Gake gbeawo tso gbea wo ŋugbeawo dom. Ale be ne wodo ŋugbea, ne wodze egɔme hã wome ŋu go gakɔ bubu kɔ de eme. Ta nenye be minority alo ame made hawo le sewɔtakpɔkpɔ me fia gbɔgblɔm fia be ehiã be yewo awɔ nenem ƒe nua ne woaɖe ŋugbe na yewo ku ɖe afi ke yewo wogakpɔ ge le tso ŋuti hafi akpɔkpɔ nɔnɔme mawoa, Menye nugbegblẽ wònye ne mekɔ nu kɔ na dukɔmeviwo hã, elabe dukɔmeviwo hã wodi be yewoanya afi ke gamewo tsotso ge hafi woakpɔkpɔ wo ŋua yewoƒe adzɔga yiwo xexeme yewole fifia hã xexemee loo alo e, nu ka afi ke gatsotso ge elabe egbãtɔ hiã be nàde dzesi be enuwo le dukɔ ya me. Emɔ nyawo vevietɔ womafɔ tsɔ le dukɔ ya me. Nenye be ega ma li woakpɔkpɔ kpɔ mɔ nyawo gbɔ yi ke mɔ dzi nazrɔ̃. Menye ɖe wòfia be nenye be sukuviwo mezã nene ƒe tablet o ko vɛ woƒe suku yia etɔe nye ma alo woƒe nusɔsrɔ̃ nu yi ko dzi wòazu tsɔ me megazu goe nye ma o loo. Emɔkpɔkpɔ li be ate ŋu azã kpɔ be ne mede tata wo sãnɛ la li. Ate ŋu azã emɔ bubu nu yi ke akpɔkpɔ ado agba le srɔ̃nyawo ɖe ŋgɔ. Mí katã míenya be egbe ŋkuʋuʋu mɔwoe le tsia dzi fiɛ gake Ŋue ne meɖo wɔɣi o ko mehiã be nawɔe o. Ta nenye be ega yiwo ke eli woate ŋu ako de dziɖuɖu ƒe ŋgɔyidɔ me le go bubuwo me ya zã ge wolea, ke ne woɖi ɖe goa, ke ame sia ame anya susu yi ke aɖaŋu yi ke woaɖo na wo ɖe eŋuti. Ta nenye be ame madehawo gblɔ nya ma, enye nane yi ke nye ame kpɔe be. Nyateƒee, Jason, akpe. Eyi ke nènɔ lɛntɛʋu tea, meka ɖe edzi be èɖo dze kple nufiala aɖewo hã le ekpoa dzi, eyi ke woɖe nya ɖeka eve aɖewo gbɔ. Medzi be míaƒe nukpɔla veviwo na akpɔ video ya yike enya yike nufiala ɖewo le kpoa dzi kple maɖewo wo egblɔ tso suku ya ŋua ne miatɔwo mia asi miatrɔ miava fifi lae. Mí ele Lentehute Basic School ale be nublanuitɔe eyime ke dumevi wɔnuteƒea etu sukuxɔ ko na dua vɔ eɖo dziɖuɖu hã ƒe akpa dzi dzi azɔ be wòa adze gbagba aƒle ekplɔ, zikpui, agbalẽ kple nuhiahiãwo katã kɔ ɖe sukuxɔ me na ɖeviwo. Be woate ŋu age ɖe afi ma asrɔ̃ nu le dziɖeɖi kple lɔlɔ̃ faa me, gakea nublanuitɔea, meva va edzi nenema o. Ele be ɖeviawoa, nenye be wova sukua, wogena ɖe sukuxɔ me pɛpɛpɛ, gakea anyigba wonɔna anyi ɖo hafi esrɔ̃na nu. Nu sia nu yi ke wobe yewoawɔ, wonɔ anyi ɖe anyigba. Zikpui meli o, ekplɔ̃ meli o, agbalẽ meli o. Enye taɖui henye nublanuinya. Mele class tri xɔ me, exɔ etɔ̃lia mee nye ya mele, ale be Ale ɖeviwo nɔ anyi ɖe anyigba nye ya. Ɖeviwo katã wonɔ anyi ɖe anyigba alea hafi enua srɔ̃m. Woƒe agbalẽwo le anyigba. E, wo nu ŋlɔm le anyigba. Ne mia ŋutɔ miate ŋu akpɔe nyuiea, woƒe agbalẽwo nye ya. Ele anyigba wo ŋutɔ wonɔ anyi ɖe anyigba. Woƒo ɖi hã nyuie fine elabe xɔ me ƒo ɖi. Anyigba katã nye ke. Ne èkpɔ wolé nuŋlɔtiwo ɖe anyi asi, wo nu ŋlɔm le anyigba. Nenema tutue wòle nye ma. Hafi sukua nadze egɔme dzẽ ma, mexɔ zikpui ame wuiatɔ̃ tso assemblia me na sukua be no xɔ. Gake ɖevi kpekpem le sukua alɔfa made blaeve-atɔ̃ ye le sukua egba. Ɖevi kpekpem le sukua egba lɔfa made blaeve-atɔ̃ ye le sukua egba. Tsitsa woame asieke li. Gake ɖevi mɔ zikpuia mi xɔ zikpuia mede o eye wo mi wɔ hã mede blaatɔ̃ o. Ale be ɖeviwoa most of them geɖe anyigba ko mlɔ anyi ɖo anɔ nu ŋlɔm. Ale be ne wo ŋlɔ hã womete dzɔna o. Abe ne wogbɔa, woƒuna ɖi. Enyena nu yi ke kpena ŋu na mí. Hafi woaʋu sukua ŋua, Wokpe ame kpekpewo. Míaƒe tɔgbuigã Adungaga Menyafitsi Atɔ enɔ zi me na sukua ƒe kpekpe me. Directorate of Ghana Education District and Region wonɔ anyi le teƒe ya ale be wowɔe ale gbegbe be heftɔwo hã wole eme, district and region wo katã wole eme. MPs wo va, MC wo va, both directors of region and district education wo katã wonɔ anyi hafi woɖo sukua ta woxɔ sukua kɔ de eme na mí ale be gbalẽ yiwo ke hiã be míawɔ hã míɖe afɔ mɔ katã. Yo, assembly menɔla, medze mabia mi ke nye miaƒe sewɔtakpɔƒemenɔla. Abla Gomasi, Honorable Abla Gomasi. Enye míaƒe sewɔƒenɔla. Ke leke egena ɖe suku ya ma? Zi neni wòva suku ya me kpɔ ye kpekpeɖeŋu ka wòna sukua kpɔ? Meda akpe le sukua ŋu ʋuʋua mína wònya eye eva hã eye wòva kpɔ teƒe gake ye wòtrɔ dzoa megatrɔ kpɔ va sukua me kpɔ haɖe o. Ko. Wogblɔna nya ɖe be nenye be teƒe aɖe li ne meyi ge o hã woƒe nunanea kokoko ate ŋu ade afi ma. Ewɔ kpekpeɖeŋu aɖe kpɔ ko mi le anyi ko wòko nane ɖo ɖa be o eye miaƒe sewɔtakpeƒemenɔlae ko nu ya ɖo ɖa be miakɔkɔ akpe akɔ kpe asi ɖe mia ŋu alo akɔ do alɔ mi kpɔ. Ao, mekɔ naneke ɖo ɖa mi haɖe o. Eye kura hã míehiã be street lightwo míahiã míakɔ da ɖe kpoa dzi elabe last ɖea wova ɖe kawo le sukua dzo eka wode sukuxɔa me hena dzo sia. Fiafiwo va ɖe ka vivitsia me kɔ dzoe eka. Edze be mage ɖe sukutatɔ me yi ke le sukua dzi kpɔm. Mage ɖe edzi ne wòaƒo nu na mí, aɖe nu ɖe eme na mí ku ɖe suku ya ŋuti. Eƒo leke? Nufiala, sukutatɔ, miawoe le dɔ dzi. Yoo, nye hã miawoe zɔ. Yoo, gbã manya ŋkɔ. Meɖe ŋkɔe nye Blewusi Robert Adzigbli. Eka ye nèdze suku ya, nèzu sukutatɔ ne suku ya? O, eyi ko woɖo sukua gɔme anyi kɔ. Enye nye sukutatɔ va se ɖe gbea le 16th of September 2019. Tso gbe ma gbe va de asi ne gbea. Efia be wòate ŋu agblɔ sukua ƒe ŋutinya nyuie ado dzi vava. Ta dze egɔme nam kaka nàva wu nu. Ok. To kukuɖeɖe mea, míaƒo ɖeka dɔmenyotɔ aɖe. Ye hã ye hã nye edu ya me vi. Ye nye míaƒo akɔnta Felix Akakpo. To Mawu ƒe amenuveve mea, edua ƒe nu le eƒe dzidzi ale be wòɖo suku ya gɔme anyi na mí. Eme míedze egɔme ƒe ma mea, míedze egɔme kple ɖevi ame 70 ko. Eme tso ɖevi 70 dzia va se ɖe fifia míenye 531. So míedze egɔme le tsɔtsixɔ me. Pentecost tsɔtsixɔ ye ŋutɔ tu ne ɖeviawo like Sunday school auditorium na ɖeviawo ta míedze egɔme afi ma. Ke míaƒe agbɔsɔsɔ va keke ma va dzi yi ma míedzi anyigba ale be to Mawu ƒe amenuveve mea míaƒo ɖeka alo mía fofo ɖeka dɔmenyotɔ aɖe hã na anyigba ya dua ale be wova ɖo suku aɖe dzi wòva tu xɔ ɖe dzi na mí. Gba edua dze agbagba wɔ gbadɔ vi aɖe na mí. Míekɔ kpe ɖe eŋu. Ke wònye be míaƒe agbɔsɔsɔ yi ma kple eƒe nuhiahiãwoe. Ale be zikpui yi dzi ɖeviwo nanɔ anyi ɖoa, eva fu ɖem. Abe fifi lae fia abe megblɔ na mi do ŋgɔ xoxo be míenye 531 ya. Míaƒe agbɔsɔsɔ ma zikpui ne le mía si míezazãm enye 81. Ame 531 using zikpui 81 which is desk 81. So ɖeko míeme ɖe. Desk aɖe mono desk zikpui yi ke ame ɖeka nanɔ eme alo. Dzidzɔ. Eɖe fu ale gbegbe. Enyawo wɔm blanyi. Ewɔ ŋku nam kura like headmaster ŋutɔ ŋƒo me ko nanyi be enua eɖe fu. Wo ŋutɔwo kura hã wo dzidzim be dziɖuɖua neva ge ɖe eme vɔa mevava me o. Nukpɔla veviwo, nenem ƒe story ya mía gbagba dze ge yi ke mi yi katã ɖe ge na mi miakpɔ le TV dzi. Mi ame yiwo ke mía follow le social media hã yi ɖe míaƒe Facebook page nenema ke YouTube wo katã wole teƒe ma nava kpɔe full version a yi katã mía ede ɖe afi ma kɔa. Ne woana kpɔ nu yi ke dzɔdzɔm le Lenteʋute sukua me ele vevi ɖe. Vɔ mía gbagba dze ge míeƒo ge TV dzi mi ame yiwo ke le TV kpɔm ma mia akpɔe ta ele vevi ɖe. Ma eka ƒo gbɔ ame ʋui xoxoxo ate ŋu age ɖe eme 0555 71 6212 0555 71 6212. Ne eyɔ kɔa nalé mɔ ne wò TV-a nam alo nàdzo le gbɔ kura kple susu be mia aɖo dze. Medzi ɖaŋu yi ke ne ɖoea wòakpe ɖe Ghana dukɔ ŋu yi ke awɔe be nye kpli woƒe agbe na anɔ gbe teƒe ne mi manye tsitretsitsi ɖe ame aɖeke ŋu o. Ta ele vevi ɖe. Emɔ ɖeɖe li faa be nàge ɖe ekaƒogoa me. Dziedzɔ. Hafi míatsɔ nu yɔyɔlawo dzɔ mea, medzi be míalé ŋku ɖe Global Info Analytic tɔwo ƒe ɖoɖo yi ke wo numekuku yi ke woɖe ɖe go be yewowɔ survey le NPP dunyahehea mea, yewokpɔe be Doctor Mahamadou Bawumia yi dzi me delegateawo le elabe ame mama ɖe alɔfa dzi 40 30 kple 4 sɔŋwoe nye ame yiwo ke be Bawumia yi va, Bawumia yi va. Nenema ke mama ɖe alɔfa dzi 29 80 gale dzi wɔwoe nye ame yiwo ke gbɔgblɔm be Alan Kyerematen neva. Nenema ke Honourable Kennedy Agyapong amewo me mama ɖe alɔfa dzi 23 wɔwoe gbɔgblɔm be neva. Nyemenye leke ne kpɔ Global Info Analytic tɔwo ƒe survey ke wowɔ le NPP dunyaheha me, nyemenye leke wo hã ne kpɔe. Nenem ƒe ame ya wowɔna survey xoxoxo, wohena nyawo ɖe go. Dzidzɔ, Ame aɖe meɖe kuku lé wò nya ɖe asi nem. Nɔvi aɖe dze ɖe ka dzi. Hello, good morning. Ŋkɔ kple afi yi ke ne míekpɔm tsoe. Ŋkɔe nye Jackson, metso Keta. Yo, leke nye Keta dua me dzia? Míefɔ lo, míefɔ. Akpe, yi dzi nam. Eye mabia be ɖe sukuxɔ ɖe afi ko tu sukuxɔ ɖo hã? Ele aƒlawu le ŋteʋu te. Ɛɛ. Ee. Ee, nenema ɖeviwo le anyigba henu ŋlɔm me nenema menyo o ɖe. Ɖe ko dzɔ fi Honorable Dzifa Gomatsi mete ekpo sukɔ gbɔ aƒle zikpuia kɔ ɖe mo. Ame aɖe tu sukua. Nyi hiã na wɔ hã na wo awutɔwo si ŋu fia metso ɖeke le me na sukulu fia be hiã mele yi ƒe kpɔkplɔ te o. Ele yewo kpɔkplɔ te. Ele ko dzɔ fi leke ŋu yi dzi nenema mele fine o ɖe. Ŋutia mekpɔ ŋua le TV dzia mele fine nenema o ɖe. Wòfia be metso ɖeke le me na ɖeviwo alo ɖeviwo wotsitsi va va nyi tsɔ me na dziɖuɖua. Dziɖuɖua metso ɖeke le me na ɖeviwoa. Wole anyigba nu ŋlɔm ame nyo ɖe. Nye mekpɔ medzo dzi nam. Akpe be ne ege ɖe me dzi ke wo hã ne ɖe wò susu egblɔ 0555716212. Nɔvi aɖee nye ma dzidzɔ. Enua ŋutɔ ɖo ɖe fu. Wobe ne ekpɔ medzo dzi ne yo. Ma ɖeke me akpɔ nu ya be edo dzidzɔ ne ya. Wo hã ne nye dzila ne kpɔ nu ya eveve se ge ŋutɔ leke gbegbe. Enye nya yi ke ewɔ nublanui. Akpe mi zɔ ɖe ŋgɔgbe. Enɔ nu ƒom tso survey ke Global Info tɔwo eɖe ɖe go. Fifia ɖe wowɔna survey za. Eɖewo wɔna dɔ, eɖewo mewɔna dɔ. Nyateƒe NPP dunyaheha ƒe akpa dzia woƒe aflaga tsɔ le yiwo ke tsi tsitre fia. Meka ɖe edzi be wodɔ me 6 wɔme 4 aɖe. Ale be ame geɖe kple xe yi ke dzi wòka ɖo. Eye nenema ta woƒe survey wɔ nye mate ŋu gblɔ be eye dɔ ge loo alo medɔ ge o. Ame aɖewo hã gblɔna be ame yiwo akɔ da ge ye nye delegate woa, woawo gbɔe nya le. Ta nenye be nenema wokpɔe be delegate wo ke akɔ da gea, nenemae ame yi ale woe le ame yi dzia, ekema gbe ma gbe koe aɖo nenye be wòdɔ ge hã. Vɔ maɖewo hã gbɔgblɔm be ao xeme survey ko nyo wɔ maɖewo atea va wo gbɔ gblɔ no be me ye yewo da ge na gake ne nya dzo ko wogatea trɔ woƒe susu ko ta ma ŋi delegate aɖewo gbɔgblɔm be survey ke Global Info Analytic tɔ he ɖe goɔ yɔ yewo mexɔ ge ade mo elabe me geɖe atea gblɔ be yewo ba wo mia dzi gake gbe ma gbe ma woate ŋu atrɔ woƒe susu ava de ɖe Honorable Kennedy Agyapong loo alo va de ɖe Alan Kyerematen. Oh yeah, ekpɔ be Dr. Mahamadou Bawumia yi nye dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ yi ke li fia. Ye le ame geɖe ƒe nukpɔkpɔ tsi ŋua. Akpe dzidzɔm le wò nya ɖe asi ne. Mía nɔvi ya va agbe ŋdi na wò ŋkɔ kple afi yi ke ne míakpɔm tsoe. Mexɔ gbe ŋdi na Avenɔ TV. Enye Tsoko Wonder ye tso Ablekuma. Akpe leke nye Ablekuma dua me ŋdi ya? Me sia me fɔ sesĩe o. Yo, yi dzi nam. Akpe na mi míawoe dɔ wɔm. Míaƒe Ghana dukɔe me míeva le fie eɖe fu ŋutɔ. Nu ma dzɔdzɔm le Leteʋuta menye Leteʋute ɖeka ko dzɔdzɔm o. Ne eva Adenta, Rough road aɖe yi ɖe Kantamaso va do ɖe asia me. Suku aɖe hã le afi ma tɔgbi nenema pɛpɛpɛ. Leteʋutetɔ ya ka ɖe eme wova tu sukua wɔwɔe defɔtsi yewo tu kɔ wɔ gbadɔe. Ta míaƒe Ghana dukɔe me míeva le fie menye nuka tututu wɔm dziɖuɖuwo le fie o. Wobe yewoa secondary school viwo woakɔ laptop na wo. Ke edɔ vivivi ma woli ega me wokɔ gaƒle laptop ɖe me wokɔe va kɔ kpo sukuwo gbɔe. Efo Timothy akpɔ hã na mi míawoe dɔ wɔm. Akpe be wo hã ne ege ɖe me ŋdi ya. Mede akpe ɖe wò yɔyɔ hã ta 055571. 6212. Dzidzɔm, ekpɔ ma. Wobe abe le megblɔe ne wobe menye lenteƒutetɔ ɖeka koe o. Ta tso Adenta menye mɔ ma nyui ɖe va do ɖe Ashaiman. Aha. Wobe suku aɖe hã le afi ma godzia, mele bɔbɔe ɖe kura wobe wotɔ ya efɔ be kura mee wole. Nɔvi ya va, good morning. Hello. Yeah, good morning. Agbe ŋdi na wò, ŋkɔ kple afi ne míekpɔm tsoe. Marco enye yaƒoya meyɔyɔ ŋtso flawo. Yo, akpe. Ee, mele ku me be mabia be ni. Ni le yi ma le ŋte ʋu te be sukua be ni ya lea, edzɔ dzi ne be mi ma ɖe fiafia le miabe dzidzi ƒe nukpɔmɔa dzi. Vɔ nye biabia ne mi koe nye be ye mi wɔ ni ya ɖe, mi te engage MP ni ya kple MC kpakple education satɔ, mi te bia nya ɖewo ku ɖe ŋuti hafi alo? Akpe, ŋui ne dzɔ ye nye be ɖe. Yeah. Eŋkɔ nye Sema. Mele ko ŋkɔ se. Nenye be míekpɔ storya woa la, ye míedze gbagba be míaɖo dze kple ameawo, womena mí, womenana mí mɔnkpɔkpɔ. Vevietɔe nye me yiwo ke le education sector. Ne eyi ɖeko woagblɔ na wo be womeɖe mɔ be yewo no ƒo nu o. Gake yi ke míeva Lɛntɛbu ta míekpɔ ŋuia, mía gbagba ɖesiaɖe dzem be míaɖo dze kple Honourable Dzifa Blagomasi, nenema kee Honourable Maxwell Kofi Lugudɔ, gake mí mekekem ɖe wo ŋu o. Nenye be míeke ɖe wo ŋua, míenya ɖeka eve aɖe bia ge wo. Akpe. Yeah. Because eme nye nyuitɔe ma hafi mía dumeviwo míanɔ gbɔgblɔm be ke womagbagba dze ne mi ele be woawɔ woƒe dɔdeasi nyuitɔa. Ele be ne storya va nenema, ele be woa engage wo, abia wo hã woƒe nugɔmekuku ɖe ku ɖe ŋuti hafi. Elabe MP-a, ele be ye hã ne bia kpe ɖe ŋutsu ame ɖewo gbɔ ku ɖe sukua ƒe ŋkɔgbeɣi ŋuti. Nenema ke wòle assembly-a hã, ele be MC-a hã nekpɔ dukplɔƒea ƒe tatɔ ku ɖe nɔnɔmemɔwo katã ŋuti. Ne mía nɔviwo nɔ anyigba nenema nɔ nu ŋlɔma, efia be womele dedienɔnɔ nyui ɖeke me o. Woƒe dzimeƒuƒu hã ƒe xaxa eɖi fɔm. Megaya nɔ edzi abe le ye wono nɔ anyi ɖe zikpui dzi woakɔ srɔ̃ nu le klasa, magate nɔ nenem o. Enye fuɖename paa. Akpe ne mi. Akpe, akpe be wò hã nège ɖe eme. 0555716212 enye kaƒodzesi yi ke nàyɔ ŋdi akɔa ade ŋu edzeɖoɖoa me. Dzidzɔ ŋki na fi nenye be nane dzɔ. Agbe ŋdi na wò, nɔvi ya va, woe zɔ. Yoo, mezɔ. Akpe, Mama Christa. Medɔ gbe ŋdi na venɔnukpɔlawo katã ŋdi ya. Míxɔe. Enye nublanuinya ŋutɔŋutɔŋutɔ be mía mekpɔ fia makpe fuɔ le tsi ne vinye le aƒe me adɔ wu nɛ be ne yi sukuɔ kako yi sukuɔ vinye natrɔ zu du kple eƒe nu yo kutrivi ŋu nabli atsitre hafi wòava ɖo aƒe me. Xema wobe nyuitɔe ma ame aɖewo de nugbadɔ te wole. Enye nublanui. Ke ega yi wobe yewoatsɔ ƒle laptɔpɛ kple numɔwo gbɔgblɔm ɖe, ega mo ɖe womakɔe dze sukuwo ɖo. Enye ko míegblɔ bena ɖe ega mo ɖe noko noko dze sukuwo ɖo. Xemo mehiã aɖe ko. Nokoe dze sukuwo ɖo ne sukuviwo nanɔ anyi le dzidzeme me. Ne wohã viwo yi suku gbɔ wonya kpɔ hafi wogabubu dzi ma agblɔ be enyo. Fifia wome yiwo ke le mía domi hã woxe yiwo katã kpɔ wo sẽ. Fonye Timothy enye nana. Ne ɖo dzia la ɖe, ne woyɔ ŋkɔ yi ko wogbena, wonya ta wogbena. Xeyawo wɔwɔ ma, mi katã mie xeyawo katã kpɔm ɖe sɔ ta. Mawu ne vo wo nu yo nye wo hã menye kpokposhiwo nyo, menye dashiwo nyo. Wogena ɖe xɔ ɖe me sena Mawu ƒe nya, hedo go tsɔ wɔ dɔ esi xeyawo katã wɔm ɖe. Ŋgɔgbe nye azɔlia. Akpe. Akpe na wò, Mama Christa, wò dzi nedze eme be nège ɖe eme ŋdi. Akpe na wò ɖe yɔyɔ ta. Medo gbe na abɔtɔwo katã. 055571 6212 Dzie dzɔ. Enya ɖe fu. Eɖe fu ŋutɔ. Ee, mama ƒe dzi nedze eme. Ee, nyateƒe dzilawo nye vevee ese ge. Gake nenye be wòse vevea ŋu hã, ne nunɔlawo me ɖe afɔ gbagbe aɖeke oa, vevea sese dzi ko. Edzi ko yi go gale. Keŋkeŋ hafi míaƒe ŋgɔnɔlawoa, nenye be nane gbegblẽm afi aɖe ye nyadzɔdzɔdɔwɔlawo be yewoaɖo dze kple wo dometɔ aɖewo koe ko wonɔ gbegblẽm, vevietɔ agbalẽsrɔ̃dɔwɔƒe ya. Nenye be nèyi agbalẽsrɔ̃dɔwɔƒe aɖewoa, wogblɔ ge be womeɖe mɔ be yewo nuƒo ŋu o, ta ye menye nya aɖeke ku ɖe ŋu. Evɔ eŋue gbegblẽm. Mídi be míaɖɔ ɖo ye ta mí miaƒe nu metso. Ɣeaɖewoɣi woa, ɖe nye mekpɔnɛ be ɖe wobui be agɔdzedzea tso yewo gbɔ yewodze agɔ ne yewo nuƒo ƒe yewomenya nya ka gblɔ ge yewole o loo alo le ka gomee nua kɔkɔa le. Elabe nu ya dzɔdzɔm fia ehiã be mia miaɖe nu me na dumeviwo, aɖe miaƒe akpa dzi agblɔ, O, kuxi ye kuxiwo, o, nu ya le. Gake womegblɔ ge akpɔ o. Awɔ ɖe sia ɖe do kpo womegblɔ ge o. Ta nyemenya nu ka tutue dzɔdzɔm ɖe wo dzi o. Ɖe nyemenya ne ɖe womese nyadzɔdzɔdɔwɔwɔ ƒe akpa dzi gɔme o. Nyemenya haɖeke o. Eɖe. Eɖe fu. Akpe, akpe kaka dzi dzɔm. Le yi nyuitɔ dzia, mi gbagba ɖe sia ɖe dze ge. Ne míaƒe asi ke bubutɔ Dzifa Blago Masikwa, eŋu meɖe ge na mi. Hello, good morning. Yeah, good morning. Welcome to Avenor TV. Avenor TV, ele mɔ ne TV. Okay. Okay. Akpe mi yi dzi, meŋkɔ wò sem. Okay, yeah, good morning. Yeah. Yeah, nye nye ŋkɔe nye Mr. Dekono Kosi Celestine. Akpe, fi ka ne ŋu ƒom tso? Me miayɔm so Côte d'Ivoire, Ivory Coast, Abidjan. Yo, akpe, leke nye Ivory Coast tɔwo ŋdia? Ame sia ame le Yeah. sesĩe. Yeah, Ivory, ame sia ame le sesĩe Mawu ta. Yo, yi dzi nam, nya ke le asiwò na mi ŋdia? Yeah. Ah, mekpɔ míaƒe viwo ƒe sukua nye nane te ɖe dzi ŋdi ya ta mi megado dziku o. Nu yi míawɔ na sukua, ne woʋu account ɖe na sukua, na ame yiwo kpɔ be yewoate ŋu akpe ɖe sukua ŋutia, míanɔ 10 cedis 10 cedis ɖo ɖa wo ne woakɔ ƒle bench na sukuviawo. Akpe. Akpe ɖe wò ɖoɖoa ta. Mía gbagba dze ge ke aɖo dze kple sukumetsitsiawo. Nɔvi Ava, good morning. Fine morning. Meɖe ku nye ŋkɔe nye Matthew Aki. Meyɔyɔm tso kɔƒe yia. Eyɔm tso afi ka? Kɔƒe yia. Kɔƒe yia. Afi ka godzi duma le? Ele bi eŋuti to ge hafi aɖo ʋuɖo aba. Yo, akpe. Nenye be tso hatukɔƒe yeato ŋuti hafi aɖo ʋuɖo aba. Akpe yi dzi na asiwò ŋdia. To kuku ɖeɖe me. Enya wo da ɖi ŋdi ya ado dzidzɔ na mía katã. Ye míawo hã míkpɔ nya be like nu yawo mewɔ alo zikpuia mele ɖeviwo si oa, enye nane gblẽ nu tso mía ŋu. Gake menye be wòanye dziɖuɖua ɖeka ko míanɔ blame o. Ele be mía blame mía dzilawo hã. Because abe nakpɔ suku aɖe oa, yonye be akpɔ akplɔ kple zikpuiwo mete de le fi mɔa, dzila aɖewo wo hã wo ŋutɔ wɔ woƒe ŋutete kpa zikpui ne ɖeviwo wokɔ yi me. Edze be wodzi be yewo viwo ne srɔ̃ nua nɔ anyi. Wodzi be yewo viwo ne srɔ̃ nua nɔ anyi. Gake leke wòanya be suku ya dukplɔla ɖeɖe dzi alo ame yiwo ne le ŋgɔgbe ne míaƒe dukɔ ya ye dzi ko míada susu ɖo be ye ko wòkoe la wɔ nu ya. Ele be mía dzilawo ŋutɔ hã míawɔ míaƒe ŋutete. Ele be míawɔ míaƒe ŋutete. Ta míawɔ mía dzilawo hã míekpɔ akpa ma gbɔ akpe. Akpe, akpe na wò be wò hã nèyɔ yi ke nèɖo ɖaŋu ŋutia. Dzidzɔ, meka ɖe edzi be enya nyui aɖee ma míafo ado ɖa. Ebe dzila aɖewo hã, ewoe si via dzi, ewoe se veve. Ta nenye be nànɔ viwò kpɔm wòava nɔ anyi mlɔm ɖe nyigba nenema, ke wò ŋutɔ màdze gbagba adzi desk ɖe akpa nɛ. Se ɖe menye egblɔ nya nyui ɖee me wògblɔ loo. Gake kpɔe be le ŋteƒutea dɔ ka wɔm dzilawo le. Gba zikpui kple kplɔ ƒeƒlea menye nu vi wònye o. Enu yi ke ɖeviwo naɖu le sukua hã zu. Akpe, Dzidzɔm lé wò nya ɖe asi na mía nɔvi ya va agbe ŋdi na wò ŋkɔ kple afi yi ke ne míakpɔm tso. Bra Timothy, mama Kristoe gatrɔ gbɔ. Akpe, yi dzi nam. Anye mi ye dzɔ. Wobe mi na míawoe hã ɖewo ɖo nɛ, mi na mi sia ɖewo ɖo nɛ, mi na mi be hã ɖewo ɖo nɛ. Ekpɔe ɖa. Eyi ke wogblɔ na mi be ega le dukɔe me ne yewova yewo nu sia nu wɔ ge na mia, ye woko yewo be míayi suku, mía viwo ne yi suku kɔ. Ele be woakpɔ be nu sia nu de le sukuɔ. Ne mede le sukuɔ ɖe, ele be woana míanya. Dziɖuɖu le keke afi aɖeke gake eƒe teƒenɔlawo le mía domi afi ya zãe, Timothy. Wo teƒenɔlawo le mía domi afi ya zã, wogege ɖe sukuɔ me wokpɔ mee. Nenye be nye dzila ye ga mele asie makpe kplɔ kple zikpui ne vinyewo ɖe, ke vinyea nava nɔ aƒe mea? Vɔ wobe ɖeviwo ne yi suku. Nanu ɖe mílé ŋku ɖe nanu ŋuti. Nenye be nye dzila makpe su akpɔ ne vinye hã, enyo wònye míegblɔ be o fifia ɖe, ale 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 ta ɖe mí dzilawo míva. Ele be míakpe kplɔ kple zikpui ne mía viwo. Míalé ta nenye aƒee wɔ ge wɔ la, ne wò hã suetɔ kekeake wò hã nekpɔ wɔ ge ɖe eme ko wokɔ kpe kplɔ kple zikpui ma ne ɖeviawo woawɔe. Fifia womenya ɖeke gbɔm na ame aɖeke o, ɖeko zikpui mi katã míele eme zɔzɔm ɖe. Leke míawɔ gafia wɔe ne ame aɖe ga mele esi wòwɔ ge o ɖe? Fonye. Ye ta na nu ɖe abe mi Kristotɔwo ene ɖe, míkpɔ nya, míakpɔ Mawu, míakpɔ nanewo fi míanɔ míanɔ wo wɔm. Mawu neve mía nu. Akpe. Akpe na wò, Mama Christa. Akpe. Dzidzɔ yi wò nya dzi nam. Enɔ gblɔm be. Enyae ma ƒe akpa ɖe Mama Christa kafia. Eŋua ga mele dzilawo si woŋlɔ wo go. Nenye ɖewo woɖe gbeƒã alo wona dzilawo nya be o sukuya private sukue, ɖokuisi sukue. Ye ne viwo de ge wohã nya be yesugbɔ su hafi ye via yina suku. Ehiã be yeaƒle kplɔ, aƒle zikpui, aƒle gbalẽ, aƒle nu ɖe sia ɖe. Eya wobe dziɖuɖu sukue. Wotu sukua hekɔ de asi na dziɖuɖu, dziɖuɖu heka abɔ hexɔ. Akpe, dzidzɔ metrɔtrɔ. Hello. Good morning, míafo. Ya, meɖe ku, medzi made nu miaƒe nya me. Akpe, ŋkɔ kple afi ke ne míakpɔ ŋutsu ko na yi dzi nam. Eye meɖe ku ŋkɔe nye nye zikpuitɔ aƒetsi aƒedo tso Ʋuraba Akato. Yo, akpe yi dzi nam zikpuitɔ. Yo, magblɔ ko be Ghana mi le fia ɖi. Eye míaƒe ŋgɔgbedawoa, ame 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 aɖe hã naxɔ contract ale be eya ɖu tamea. Ne nɔvia kpɔ be etama ɖu nɔvi lea, ye hã edzro ye kɔa, ye hã gava tsɔ contract bubu gade me ko ko woava tsaka le dukɔa me. Gatsɔ yi edzia, ɖeviwo ƒe suku yi ekplɔ ema mi gbɔgblɔ ma enyo fine gake ne sukuxɔ meli oa, ekplɔ ma ne mi kpe ɖe mía mía viwoa, wotɔ va fim le wo te. Ale be ebe eya sukuxɔ nanɔ anyi. Ale be ne wo paki zikpui kple ekplɔ mawo ɖe mea, woalɔ ko ʋɔtru hafi adzo. Egbea. Akpe. Mi ne ƒo ɖe mee yi. Akpe na wò míafo zikpuitɔ tso ʋuɖɔba. Mede akpe ɖe wò yɔyɔ ta. Nu yi medzi be eme nekɔe nye be sukua menye dziɖuɖuae tui o. Maɖe ŋutɔ, Aƒetɔ Akonta Felix Akakpo ye ɖe ga tso yewo kotoku me. Etu sukua. Nufiala yiwo katã yi ke le sukua me, ye ŋutɔe dzi ŋkuikui xem nu. Gbalẽ yiwo katã yi ke zãm sukuviawo le, ye ŋutɔe ƒle gbalẽa. Tsɔki yi ke wozãna ŋlɔ nu ɖe kpe dzi hafi sukuviwo nakpɔ mlɔ anyi ɖe nyigba aŋlɔ ɖe gbalẽa mea, mía fo ya ye ŋutɔe numawo katã wɔm. Nɔvi ya va, good morning. Hello, good morning. Mareku ŋkɔ wò kple afi ne míakpɔm tso kɔna yi dzi nam. Mareku ŋkɔ nye nye Matthew nɔ agbe me yɔm tso Ʋurɔba. Yeo, akpe. Yeah, Mareku eh, ma, medzi, medzi be made ŋu eh, suku ƒe nya me. Yi dzi nam mía fo. Aha, Mareku eh, nu yi ne dzɔ nye be ɖe. Mareku nu yi ne dzɔ nye be ɖe. Meli kpli o. Aha, eh, gbe yi gbe woaʋu sukua nua, MC va afi ma. Bubutɔ Maxwell Kofi Lugudɔ va. Ee, eva. Akpe. Education tɔwo va. Honorable, Honorable MP va afi ma. Dzifa Blagomasi va. Eva. Akpe. Ye wonya nyui ɖe be, alo wode dzesi be zikpui mele sukua o. Ee, gake absent na womekpɔ naneke tso nu ma ŋu alo womebia be nu kae dzi yim oa, ye koe wɔ ŋku nam viɖe. Wò hã ŋutɔ èno teƒe hafi woʋu sukua ŋu ɖe. Menɔ afi ma. Ke miawo abe nuto ya me tɔwo ene, wokplɔ mi vɛ sukuxɔ ɖe yi ke zikpui mele eme o. Wo ŋu ʋum be sukuviwo na ava sro nu le ema. Miebia be ŋkee na fi zikpui mele xɔwo me vɔ woxɔ ŋu ʋum be ɖeviwo no va emea? Ee, ee, enua eva dzɔ kpata. Ale be ame ɖee evolunteer tu xɔ na sukua free alo wòɖo suku be ɖeviwo nede free. Ɛhɛn, ta eha ŋutete yi wòate wɔa, ye ma wòwɔ. Ye ta wòkpe ame kpekpewo be ne wova kpɔ teƒe ne ye. Ale be yewova, wode dzesi kuxi ɖeka eve aɖewo le sukua ŋu. Ta quickly edze be woadze agbagba awɔ ɖoɖo aku ɖe eŋu. Egbea, ta eŋua ŋutɔ ɖo ɖe fu. Ne eyi egblɔƒea, ava zu problem ta míakpɔ Mawu si ŋu ne míyi ŋkɔ anyonyo ge. Akpe, akpe be nège ɖe eme dzia, míafo. E, ne yi gblɔƒe me problem aɖeke zu o, enya koe nye be hiã be míawɔ nu adedzitɔ le dukɔ ya me. Ne ame aɖe tu suku ye wòkɔ ne wò dziɖuɖua, ehiã be dziɖuɖua naƒle nu yiwo ke hiã ne suku ma hafi míayɔe abe suku enea, naƒlee akɔ ɖe sukuawo me. Gake miegbe. Nɔvi ya va agbe ŋdi na wò ŋkɔ kple afi ne míakpɔm tsoe. Meɖe ku nye mati agatrɔ gbɔ. Yo, yi dzi nam. Meɖe ku abe míaƒe dukɔa me tɔwo alo míaƒe nutoa me tɔwo nasi enea, woasi be suku ya woɖua, woasi be wokpa zikpui da ɖe suku ya, vɔa ɖewo va fi. Lenteŋuta sukua? Le lenteŋutia, mese wo be ɖewo va fi. Vɔa area me ko mele. Ye ɖevi ɖeke menɔ anyigba me hã mekpɔ by that time o. Eyi ke. Efia be tɔ, eyi ke woʋu sukua nua gbɔgblɔm be yewoʋu sukua nua zikpui le xɔ me afia? Ao, akplɔ mele, wofi nu hafi wova ʋu sukua nu. Ɛhɛn. Fifia, nenye be wòanye be dzilawo gbɔgblɔm fia be kokokokoko. Dziɖuɖua koe la akpɔ zikpui kple akplɔ ƒe nya ma gbɔ. Yi ke be woawɔ viwoe suku dem, woawɔ viwoe suku dem. Edzi be yevia neva zu nanetɔ ne yetsɔ alo neva nye nanetɔ ne yetsɔ. Ye na be kokokoa dziɖuɖua koe ŋke zikpui kple akplɔ ma kpa ge ne yevia. Ke enyui dzi ne ɖevia. Akpe, míafɔ Patrick. Yeah. Medzi be mabia be ɖe enye egblɔ ne la zikpui wɔme nenie nɔ sukua me ye sukuvi wɔme nenie nɔ anyi ɣemaɣi hafi ne be wova fi nua o? By then a sukuviwo me sɔgbɔ ya. Wo me sɔgbɔ hafi o. Woayi abe xlexlẽme nenie ene? Eyi ke wo start sukua teti ma, ɖeviwo me sɔgbɔ o. Evɔ woanye abe 100 plus ene. Zikpui nɔ sukua fi. Vɔ ame siawo be ɖewo va fi. Gake nenye be wòanye be mía dzilawo míakɔ nu sia nu agblẽ ɖe dziɖuɖua dzia, ke mí me nuɖeke gɔme se ge o. Mí me naneke gɔme se ge kura o. Ta ele be Patrick, ya. Zikpui yiwo ƒe nya gblɔm nèle be wova fia, zikpui mawo ye wokɔ dze sukua gɔmee. Ye ɣemaɣi ko wodze sukua gɔme kple ɖevi yiwo ko wokɔ dze gɔmea, nyemaka ɖe edzi be nenye be yewova tu sukuxɔ yeye fia hã, ne zikpui mawo ɖewo li fia hã, woaganɔ ŋusẽ me. Eye ke ɖevi gbogbo mawo ke ƒe gbɔsusu meva yi ke meganya xexlẽ goa, zikpui mawo agate anɔ ŋusẽ me yi ke zikpui mawo nate anɔ dzi nɔ megbea o ɖe. Ta mekpɔe be kokoko anyo be ye ma ɖe dze gbagba tu sukua kɔ, dziɖuɖu nage ɖe eme axɔea? Dziɖuɖu ɖu la ge ɖe eme axɔe. Gake nu yi gblɔm mele nye be, menye be ɖe me edzi de, ewo dzi dem o. Mía hã dzilawo, míawo mí nyui dzi ne ɖevia. Ele be míawo mía dzilawo hã míawɔ míaƒe ŋutete. Edze be míana bena ɖe ɖeviwo hã wobe zɔlizɔzɔa, woƒe zɔli aɖo na wo. Gake ne míɖe asi be dziɖuɖua koko nena be ɖeviwo ƒe azɔlia nayi ŋgɔa, ke mí míyi ɖe megbe dome. Takpui ɖe kɔ, ɖoƒe ke nèdi be dzilawo no le le nya ya me? Akplɔ kpakpa, zikpui ŋumɔwo katã. Medi be nenye be wòanye be míakpɔ ŋke dziɖuɖua ŋkume, mí mete naneke o go. Ele be mía ŋutɔ míawɔ míaƒe ŋutete le akpa mawo godzi. Míawɔ míaƒe ŋutete. Akpe. Yo, akpe be ne ege ɖe eme. 0555716212 enye ma. Mía ƒo ŋku ɖe Lenteƒute suku yi ke ko ne le Aƒlawu nutoa me yi ke ma ɖe dze gbagba ame ɖekɛ aɖe tso eƒe kotoku me. Etu sukua exo nufialawo kɔ ɖe eme eyi ke wotsɔ de asi ne dziɖuɖu be oh fiya mewɔe se ɖoe ta mige ɖe eme vɔa menya wɔwɔm o. Egbegbe ɖeviwo ga nyigba mlɔ ma yiƒe dzeɖoɖo wɔm mile ale be meyiwo ke le nutoa mea wɔwoe ma yɔyɔm. Nɔvi ya va good morning. Hi morning. Ŋkɔwò kple afi yi ne mia kpɔm tsoe. Hello. Nye nɔvi Joseph li eyɔ tso Kpando. Yo, leke nye Kpando du me ŋdia? O Kpando du me kpɔ nye ɖe. Akpe, yi dzi nam. Eɖe ku enu si me kpɔ ŋdi ya ye ɖeviwo nɔ anyigba le suku me kati wole nu ŋlɔ la, menya kpɔ nam o. Ta medzi be maɖo dzesi ɖe. Nye dzeɖoɖoa, ma meyi na sukutatɔa kple susu be woate yɔ meeting abe dzilawo, ɖevi siwo le suku yim le sukua me, wome dzilawo. Womeva meeting-a la, woate ta ga ɖe abe 20 cedi, 20 cedi na dzila ɖe sia ɖe. Ame ke via le gbenya le sukua ko woaka 20 cedi, 20 cedi. Womeka ma be 20 cedi, 20 cedi la, ate kpe ɖe sukua ŋu be woate kɔ kpa azikpui ɖe na ɖeviawo be woakɔ nɔ suku yi kaka dziɖuɖu ma si ava yi eme. Vɔ mi mibɔ nu be dziɖuɖu koe awɔe la, meka ɖe edzi be dziɖuɖu tɔ mete le tsɔtsɔ gbɔe o. Be mía viwo wohiã na mí sugbɔ ta edze be dzilawo nekpe ɖe sukua ŋu be enu geɖewo ne ɖɔ ɖo kaka dziɖuɖu ma si neva yi eme. Akpe. Yo, akpe na wò míafo be nège ɖe eme. Dziedzɔ. Eɖe fu ale gbegbe. Eƒo nu nyuie fine. Gake medzi be maɖe nane me. Sukua menye dziɖuɖue tu sukua o gbãtɔ. Edumevi ɖee kpe de dzesi be o. Yewoƒe ŋutome ehiã be suku nanɔe. Nanɔe. Ye wòdze gbagba ɖe eƒe kotoku me ga. Ekokɔ tu sukua. Sukua dze gɔme le church xɔ me ba church xɔ me hã ye ŋutɔe tui. Ne church-a. Gake dze sukua gɔme le church xɔ me. Afi yi ke sukua dze gɔme le yi. Menye afi ya sukua dze gɔme le nɛ o. Eye sukua dze gɔme le church kpoa dzia, ye dumeviwo ŋutɔ ƒe dometɔ ɖeka hã va na anyigba be ne woɖo suku ɖe edzi ɖe, woatu sukuxɔ ɖe edzi faa be ɖeviwo nado go le church kpoa dzi ava nɔ suku kpo dzi. Ta eyime ke dumevia na anyigbaa, Ye dume dua kpɔe be ao, wona yewo anyigba vlavoa la hiã be yewoawɔ nane. Ye wodze gbagba va wɔ gbadɔ ya. Ede fɔbɛ ma te. Ede fɔbɛ ya te. Be sukuviwo na ano me, ano nua srɔ̃ ko. Ke fia be wodo go le church kpɔ dzi, wova wɔ gbadɔ ya. Ta yi me ke dumeviwo wɔ gbadɔ ya, aƒetɔ sukua ɖola yi ke nye aƒetɔ Felix Akɔnta yi dze sukua gɔme le church kpɔ dzia, ye wòkpɔe be ao, ɖeviwo mate ano gbadɔ ya ma ano sukua dem o. Ye wògava de eƒe kotoku me ga. Va kukɔ tu sukuxɔ ɖeka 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 ʋu woame ade. Eye wòtui vɔ ye wòbe sukua ehiã na nufialawo. Ye ŋutɔ gava xo nufiala ɖeka ɖeka ʋu woame asieke kpe ɖe sukutatɔ ŋuti. O nɔ sukufi e, e, dziŋkuikui xem ne wodzi nu ɖe sia ɖe. Nu yi ke woazã le kpɔ dzi, chalk, yi eƒe kotoku me gae. Agbalẽ yi ke dzi ɖeviwo naŋlɔ nu ɖa, eƒe kotoku me gae. Agbalẽ yi ke nufialawo nazã akokɔ fia nu, eƒe kotoku me gae. Nu yi ke gawo ŋku kura ƒoe nye be nu yi ke ɖeviwo naɖu le kpɔ dzi, wobe ame yiwo ke nu dzra na ɖeviwo le kpɔ dzia, ale wo nua kamea, memo kɔm dzi ne ɖeviwo ta. Ye ŋutɔ gaɖe ga le kotoku me kɔ ne nuɖalawo be ɖe ne woɖa nua ne woke ne ɖeviwo nɔ Ɖeviawo. kɔ mo dzi kple susu be ne woɖu nua le sukuxɔ mea, woate ŋu aɖi ƒodo, ate ŋu asrɔ̃ nu woƒe dzi nadze eme. Ye wo nu gbogbo yawo katã wɔm. Ke zikpui, zikpui yi ke dzi ɖeviwo nanɔ. Ye ame ya dze gbagba tu sukuxɔ ya fan, eƒle fan de xɔwo katã me. Edzo le xɔwo katã me. Ne àlé ŋku ɖe ŋuti, fan ye ma totro le xɔ me. Etu kɔmpita srɔ̃ƒe kple nu ɖe sia ɖe ɖe suku ya me. Ke dziɖuɖu nu ko wòdze be nàwɔ koe nye be fifia ŋkee dzɔ le zikpui kɔkɔ ɖe xɔ me. Ye mete ŋu nawɔ o. Gake ne xo, ne xo sukua de me be yexɔe wòzu Yexɔe wòzu ye, ele dziɖuɖu te. Ke nenye be xo sukua de me va se ɖe fifia ŋkee nèwɔ tso sukua ŋuti. Menye ɖe wobe ɖokuisi suku wònye ame ɖe tu be suku ya ɖokuisi sukue. Ye dzilawo nase gɔme be ɖokuisi sukue nye ya dem vinye le ta. Ne meyina me vinye de ge suku, ɖokuisi sukua ehiã be Makpe zikpui makpa nɛ. zikpui, akpe kplɔ, aƒle gbalẽ, axe sukufi. Ao, menye nenema wòlee nye ma o. Dzilawo mese gɔme nenema o. Ye le nyateƒe me hã, Aƒetɔ yi wòtu sukua mele wòtui be yeɖo suku o. Ebe yekui na dziɖuɖu. Ye mi dziɖuɖu hã minɔ afi ma gbe ma gbe hexo sukua de me. Sukua xo ezu dziɖuɖu ƒe suku. Mixli ɖe dziɖuɖu ƒe sukuwo dome. Ta nenye be ekpɔe sukuviwo mele suku me, wonɔe ɖe anyigba ta alɔ dɔm. Ao, ŋblanyi. Nenye kplɔ dzo la, malɔ dɔ go. Enɔe ɖe anyigba ta alɔ dɔm. Ta nenye be wòla la, eme nakɔ na nukpɔlawo be ame ɖeka ye wo nenem ƒe nuyiwo katã va se ɖe egbe yi koe gawɔm. Akpe. Nenye be nane dzɔ le suku ma gbe fia wòhiã be woaɖe ga, Aƒetɔ Kɔnta Felix ye wɔm. Akpe, dzidzɔm. Lé wò nya ɖe asi na mayi ɖe ekea dzi mava. Nɔvi ya, good morning, woe zɔ. Mezɔ ɖe ŋuwò le aƒonye Timothy, leke miawoe le dɔ dzia? Mawue, ŋkɔ kple afi ɖe mieyɔm tsoe? Oh, Ɖɔkta Bawo, míase amee le ka dzi. Akpe, leke nye Kumasi ŋdi ya? Oh, Kumasia eme fa ale gbegbe, ŋkunavuna be eŋe ŋkɔ ɖe mɔtri xɔ me, efa nyuie fa. Akpe yi dzi nam. Eŋe medzi be ma agblɔe nye be, enye eme be mabia fia hã ye ma nye sista dze John gblɔ be eye ame ɖekɛa ne xo sukua heŋewo katã wɔm tu sukuxɔ eye wò gbagba yiwo katã dze ma medzi be mano edzɔ teƒe míada akpe ne mía ƒoma. Ke eŋee medzi be magagblɔe nye be eyi dziɖuɖu gbenya xo sukua fia a nyemenya agreement kae ava no mía ƒoma kpakple ŋkɔ ɖe dziɖuɖu dome. Aha, sa nenye be afɔɖeɖe aɖewo anɔ tome district ya ke te sukua le míaƒe district executive si ke le afi ma ɖe, afɔɖeɖe ka wɔm wole nenye be dumevi ɖeka aɖe dze gbagba ʋu tso teƒe aɖe kaka va ɖo afia agba ye wònye zikpui koe hiã ne sukua. Nyea mekpɔe be ɖomahi nu ɖe le afi ma yi ke gɔmesesea medi be yeava o. Ke ɖomahia yae na be dziɖuɖu nya nye me nya be nyemaxɔe de eme be zikpui yi ke ko woakpa ɖe suku ne ɖeviwo, mía viwo woasrɔ̃ nu anɔ anyi ɖe edzi asrɔ̃ nua wɔ azu hemahea. Meka ɖe edzi kokoko be ɖomahia agreement aɖe le afi ma gɔmesesea me vavam o ke eyae wɔe be megbehehe ma nava. So nenye be Avenɔ TV awɔ nuteƒe na mí ŋdi afia ma agagblɔe dadatɔe be míaxo mía ƒomea ɖe ka dzi, míabia gbe ɖee ale be míaxo district executive yi ke nuto yi ke me suku ma le ƒe mɔmefia hã mía axɔe míase nane me anyɔ wu be míano hem fia abe tsitsingagbale ene. So meda akpe na mi, miawoe le dɔ dzi gake. Akpe, akpe na wò Doctor Bawumia-San. Dzidzɔm. Nya nyui aɖee ma Doctor Bawumia-San tɔ tsie. Egbɔgblɔm be yemenyana be ɖoɖo aɖe ɖo le aƒetɔ yi ke neɖo sukua kple dziɖuɖua dome hafi wòako sukua nɛa? Be nu ya lee medzi tso mia gbɔ loo alo xe ya lee mebe miwɔ. Ɖe nèse nya aɖe ne mawɔe no domia? Ẽ, se ɖem le nyateƒe me ɖi. Ɖoɖo bubu aɖeke menɔ Aƒetɔ Kɔnta Felix kple dziɖuɖu dome be ne mekɔ sukua na de asi na woa, maxo nu ɖe ŋu alo nawɔ ale o. Ɖoɖo ma aɖeke meli o. Nu yi wòkpɔ be ye hã yeƒe nutometɔ ate ŋu akpɔ gome le emea, ye wòdze gbagba ko dɔme faa ewɔ. Eye wòwɔe vɔ, enya be menye ɖokuisi suku wònye ɖo be yea sukua nato yeƒe ŋkɔwo ta. Eƒoe de asi na dziɖuɖu falaa kple eƒe dzi blibo. Naneke meli fi wògbɔgblɔ ge be etsɔ nyitsɔ miava wɔ ɖe ŋu nam o. Hẽ ta dziɖuɖua, aƒetɔ kɔnta yi ke tu sukua, metu sukua kɔ na dziɖuɖu be yeaxɔ nane. Ɖeko sukua na ezu dua tɔ, ezu dziɖuɖu tɔ. Dziɖuɖu xɔe de eme be nusianu yi ke gakpɔtɔ wòdzi be suku ma nakpɔ gome le emea, yewowɔ ge. Nenemae nua li ma. Eɖe fu ne ɖe mate ŋu asi nɔ tea ke aƒetɔ akɔnta Felix Akakpo ŋdi ya anyo ŋutɔ ne mía ase numeɖeɖe tso. Salem gake megatsi dzi o. Míexɔ ge. Akpe, ele vevie. Nɔvi ya va agbe ŋdi na wò ŋkɔ kple afi ne míakpɔ ŋutsoe. Oh, mía nɔvia ege 0555716212. Enya ya ele dzidzi nam ale gbegbe elabe edze be zikpui nave sukuxɔ ma me. Hello, good morning. Yeah, good morning. Mía fo woe zɔ, ŋkɔ kple afi ne mía kpɔm tsoe. Yo, ŋkɔ ya Delight Amati. Yo, tɔgbi Delight awoe zɔ. Yo, mezɔ, nye wole dɔ nyui wɔm. Yo. Ah, yi mi se nya nya katã mi gbɔgblɔ ma, miɔ hã miaƒe dɔ vevitɔ nya ya ke va wò presenter le fi ma. Sukuɖoɖoa, ah, atia ɖo suku. Fifi le fia, gake hafi nàtso suku aku de dziɖuɖu ƒe akɔnta mea, enu geɖewoe nɔna ŋuti. Ɖoa eva dzɔna be ne wòzu be nene ƒe numɔ ne mete ŋui wɔ oa, esesẽna na Ghana Education Service ŋutɔŋutɔ bena hafi wòate ŋu agblɔ bena ta yi le suku ma xɔm de eme. Edzɔna ale gbegbe be ne wòzu ame yiwo ke womenya ame oa, wova nɔ efuɖeɖewo tsɔm ne ada suku ame ya ke wò dɔmenyo ma alo sukudzikpɔla ya ke le fi ma alo dziɖuɖu. Ta ale ya ke míaƒo Baomia gblɔe, edzi be Baomia gblɔe le fi ma. Enya ƒe nyateƒe me nye be enua ele tre ƒe kpɔkpɔ me gake mele tre ƒe kuku me o. Elabe structure ya ke wokɔ da ɖi ne Ghana Education Service, Ghana Education Service eʋua goya bena ta edze míakpe ɖe esuku ɖoɖo kpakple tɔ ŋuti. Gakea ne wòzu bena ta wò woɖo suku nenema, ɖoɖo kpakple enu ɖewoe nɔ anyi. Ye hafi wote ŋu nyana bena ta ada fɔt ya tututu dzɔdzɔm fifi le fia. Ame aɖee mate ŋu dze agbagba eye wòte ŋu tso sukuxɔ, eƒe sukuxɔ ƒe agbagbadzedze wòtso gbãtɔtɔ va yi ɖe tsɛtsixɔ me. Tso tsɛtsixɔ me ame aɖe gava na anyigba, wògagbugbɔ gava gava na anyi gava tu sukuxɔ ɖe anyigba ma dzi. Eyi ke be nunɔ nunɔ dzi ɖeɖe dza kɔ wòzu bena ta wɔ wɔ dziɖuɖu loo alo nanea emea edze be nya miɔ nyadzɔdzɔ dɔwɔlawoa edze be miagayi extra mile miagagbugbɔ ava kpɔ nuto ya me tututu enu ya dzɔdzɔm le Ghana Education Service kpakple ame ya ŋutɔŋutɔ enua wɔm kple the PTA kpakple tɔ ɖe ɖoɖo kae wowɔ kple susu bena ta ɖi ame ma ke dze agbagba gã ma ye wòwɔ enuwo da ɖi kɔ wòzu bena ɖi ɖevi zikpui yi ke dzi ɖevi nanɔ anyi tafatafa si amea me wɔ nua ɖi ega ya ke xɔ wokɔ wokɔkɔ ge le fi ma wòanye eƒe vi ɖo dukɔ ƒe viwo ma míaƒe viwo ma le afi ma kpe le fi ma ta medi mato mɔnukpɔkpɔe ɖi miawo me yiwo ke nye nyadzɔdzɔdɔwɔlawo migayi extra mile vi aɖe ne mi míakpɔ enuwo ƒomevi hafi míate ŋu anya ɖeɖe tso me kpakple kpekpeɖeŋu yi ke míate ŋu awɔ hafi ate ŋu akpɔ the bottom of this particular episode. Akpe na mi. Akpe na wò, Mister Delight Ajejo. Akpe, Sedem, eƒo nu nyuie ŋutɔ ale gbegbe. Gake medzi be maɖe nane me. Ne be dziɖuɖu mexɔ sukua de me, ŋke dzɔ fiɔ ko zikpui woame blave. Eme ko bia zikpui. Ye assembly menɔla bia zikpui be ehiã zikpui ne sukua. Wokɔ woame blave tso assemblya me. Eke fia be tso dziɖuɖu gbɔ. Tso dziɖuɖu gbɔ na sukua. Ale be wogawɔ ɖoɖo mamlɛawo be yewowɔ ge gake va se ɖe egbea womewɔe kpɔ o. Ye nu ke dzɔ hafi woɖo na woƒe circuit supervisors wo ɖa. Ɖe sukua me. Wova nɔ sukua me. Eva nɔ nu yiwo ko dzi be woawɔ le sukua me wova nɔ wɔm ɣesiaɣi. Nu ka ta hafi dziɖuɖu mexɔ sukua de moa? Ye agbalẽ yiwo katã ke assemblya kple ŋgɔnɔlawo ŋlɔ kɔ ye be nu yiwo dzi be woawɔ ne sukue nye ya. Yewo xɔe de eme be egbea yewo wɔ ge tso yewo wɔ ge va se ɖe fifia. Vɔ womehewɔ mo. Enye be kuxi ɖe ɖo le afi ɖe nu ke dzɔ hafi womeɖi ɖe go. Jason, enya ya eɖe fu. Nuƒola veviwo, Avenɔ TV ƒe ŋkpɔmɔ dzie nye. Nu yi me dzrom mi lee nye wotu suku aɖe, basic school aɖe ɖe Lenteʋute le Aƒlawu ye nenem ƒe nu ya dzɔdzɔm le yiƒe enya mea mie gegem ɖo. Wona menya be mi gbagba dzem ke miaxo aƒetɔ yi ke ne tu sukua mie me kekem ɖe eŋu o. Mie gbagba dzem be miaxo bubutɔ Dzifa Ablagomasi hã mi me kekem ɖe eŋu o. Nenema kee nye bubutɔ Maxwell Kofi Lugodɔ, ame woame etɔ̃ ya, woawoe mídi be míaɖo dze kpli. Gake dzidzɔ ewɔ be woƒe kaƒogbɔa, eme mía vi ɖe, míme kekem ɖe. Tso e, tso nyitsɔ ma ke yi ke míwɔ nua, mídze gbagba míaxɔ bubutɔ Abladziƒagomasi, míme ke ɖe eŋu o. Mídze gbagba míaxɔ bubutɔ Maxwell Lugodɔ, míme ke ɖe eŋu o. Elabe woƒe nutomee ye sukua le. Ta ne mímese woƒe ŋkɔ, mímete nya aɖeke gbɔgblɔ o. Gake va se ɖe fifia míme ke ɖe wo ŋuti haɖeke o. Ta ga, mígale gbagbadzedzea dzi. Nenye be míaƒe asi va kee, ne menye le agbeŋdiwɔna dzi o kura gɔ̃ hã, míhe gakokɔ vɛ na wo. Akpe, Dziedzɔm. Medzi be nɔvi aɖe le ka dzi. Good morning. Good morning, eke miawo le dɔ dzi? Mawue, ŋkɔ kple afii ne míakpɔm tsoe. Ee, woyɔm be Jacob Vinyome, eyɔm tso Tsawenu. Eyɔm tso afika? Tso Tsawenu le eho gbɔ ɖaa. Yo, akpe, yi dzi nam. Yo, me mia program kpɔm dia e dzidzɔ do nam. Eh, ha me dzi ma de nya be adzeɖoɖo me. Because le school nya wa eka nye ha ba ame ɖeka ene. Eh, enye mi ko da ɖe ya ma, enye nya nyui aɖe, enye dɔ nyui aɖe hã wɔm mi le ne eƒe dukɔa. Eye ma do ŋusẽ mi avenɔ TV tɔ be mia yi ɖe dɔ dzi miawɔ dɔ ne mi. Eh, ekpɔ school ya be nya gblɔm wola. Eh, enye eh, eta ɖi ne mía amewo be ɖomahi le míawo míaƒe nuto ya me le evenyigba dzi, anu míaƒe kuma dzɔdzɔm ɖe mía dzi. Ta nu medi be ma agblɔ fila nye be, ye nya mia Avenɔ TV tɔ mi dam ɖe yame fifila, ne gatsi Avenɔ TV ɖeka ko. Me dzidzim be ne mia dze agba be media personnels bubu yiwo ke nye TV3 kple tɔ mawoa, woava ava capture nu ya ke dzɔdzɔm le mia gbɔ le fima kple susu be wòate ŋu awɔ nu ka wòakaka ɖe dukɔ me godoo. Elabena ɖomahi etsɔ yi gbɔna Suku ma kea wogagblɔ de ge agbalẽ ɖe me agblɔ be yewowɔ nui, yewowɔ nui, yewowɔ nui ne suku ma. Yi ke fia be ɖomahi ne ye miawo mido gblɔ nyateƒea ɔ, miawo gbe minya nya ge o. Eye enye taɖoe ne mía ame ɖewo gblɔ be ɖewohĩ mía viwo yi ke anye dukɔ ya be tsɔ ma le míawo le ʋenyigba dzi yi ke be wòana be míawo hã mía viwo nayi ŋgɔ. Suku ɖe yi ame ɖe ŋutɔ ko ɖokui se vɔ hetu ƒete wòhiã be dziɖuɖua hã xɔ sukua, wòhiã be nu yi hiã be woawɔ ne sukua mewɔwɔm oa. Enye taɖoe ta meɖe kuku ne mi be enya ya negatsi mia gbɔ le fiya ko. Miyi adzagba be nya ya neɖo ŋgɔgba neɖo. Akpe, akpe mía fo. Medo daflatse, nyemagaxo nɔvi aɖeke o. Meɖo asi ekaƒogbɔa dzi. Le ɣeyiɣi nyuitɔ mea, míegaƒo ge ta. Dzi dzɔm. Enyawoe mo. Ta nenye be nanee le nua me hã, nenye be dzeɖoɖo aɖee wòdze be wòayi dzi le dziɖuɖua, assemblya kple mía fo yi ke netu suku ya dome hã, ehiã be míage ɖe eme ne míasi. Elabe meka ɖe edzi be ɖe woxo sukua de emea ye wɔe be wo assign na circuit supervisors wo, wova vana sukukpɔ dzi akpɔ be leke nufiafia kple nusrɔsrɔ̃ me. Nenye be sukua GES mexɔe de eme o, ŋka wɔ ge GES ƒe supervisor gbɔna le kpoa dzi? Ta ye nye ma, gege ɖe mía ɖi. Mía, mí ɖui xoxo mía ge ɖe eme, ŋma te mí dze gbagba dze be mía ke ɖe wo ŋuti. Wotɔ Dziƒagomasi kple Thomas Olugu dɔ ŋuti gake mí me kekem ɖe wo ŋuti o. Ta nenye be ɣeyiɣi aɖe mɔe mí ke ɖe wo ŋutia, mí gege ɖe eme aku me. Gake ɖeko medzi be eme nekɔ ne míaƒe nukpɔlawo be ame ɖeka aɖee tso le eƒe dzime. Menye ame aɖekee di be neva tu suku o alo edua meɖi ɖe eŋu be ame aɖe kuku va tu suku na mí o. Ye ŋutɔe kpɔe be nu yi wòdze be wòanɔ eƒe nutomee nye ye. To dze gbagba ewɔe hekɔkɔ de asi na dziɖuɖu be dziɖuɖu fifia kpo ɖe gbɔwò. Yi dzi nam. Eye wòbe yi dzi hã mele wòfia be eɖe asi me kura o. Nu ɖe sia ɖe ye ŋutɔe gawɔm. Dziɖuɖu mewɔ naneke o. Dziɖuɖu ƒe one cedi mege ɖe eme haɖeke o. Ye le nya ŋua, dziɖuɖu xo sukua de eme. Ne dziɖuɖu mexo sukua de eme oa, nyemeka ɖe edzi be zikpui yi ke wobia zikpui alafa etɔ̃ teti ma ye wòkɔ woame blave va se ɖe egbea megawɔ naneke tso eŋuti kpɔ oa, nyemeka ɖe edzi be wòawɔ go. Nyemeka ɖe edzi be aɖo eƒe circuit supervisor si wòɖa be ne wova nɔ sukua yim ne wova nɔ enuwo check le kpoa dzi o. Nenema kee nenye be dziɖuɖu mexo suku ya de eme oa, woŋlɔ agbalẽ gbogbowo kɔkɔ yi ezã be yewohiã nyi, yewohiã zikpui, yewohiã nufiala, yewohiã yia. Nyemeka ɖe edzi be xemewo katã xɔ ga de eme be yewoxɔe de eme. Gake va se ɖe fifia, wome naneke wɔ ge tso eŋuti kpɔ o. Dziɖuɖu ɖe mexɔ sukua de emea, kuxi yi ke li ne ɖi ɖe go be nui nui ale ta ye be nui ya yemewɔ ge o, ne ɖi ɖe go. Ta sukua dziɖuɖu xɔe de eme. Gake mi gakpɔtɔ gage ɖe eme. Akpe, akpe na wò Dziedzɔ. Míaƒe nukpɔla veviwo, wɔnae nye agbe ŋdi, Avenɔ TV ƒe ŋkpɔmɔ dzie nye nèle. Medzi be míaxo dometsotso kpui aɖe. Ne míetrɔ vaa, míge ɖe edzeɖoɖoa dzi na mi le agbe ŋdi wɔna dzi ŋdi. Mègayi afi aɖeke o, nɔ ŋkpɔmɔ gbɔ. Míegbɔna fifi lae. Agoo ne ʋedukɔ, nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsuwo, ɖekakpuiwo kple ɖetugbuiwo siaa. Fiɖa vivisese Loyalty Raffle he kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi aɖewo vɛ na mi hee. Wona ŋkɔ tɔxɛ ɖaka yawo abe Senam, Xɔnam, Dzidzɔ, Xoese kple Seiram. Kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi yawo ƒe ŋkɔe ma nèse hee. Ɖaka siawo yɔ kple nu vava geɖewo yi ke anyo na amegbetɔƒomea. Nu vavawo abe telawo ƒe mashinwo, agbledelawo ƒe tsikewuŋgowo, ɖawɔlawo ƒe drayawo, motowo, tricyclewo, air conditionwo, fan, fridge kple kpɔtɔeawo katã. Mobile fonewo modo le eme o. Ega kpeɖi aɖe hã le ɖakawo dometɔ ɖe me. Ɖo ŋku edzi be ga nyo, ga vivina, eye gae wɔ nu. Nunɔamesi vavã siawoa, ne ga mele asiwòa, màte ŋu aƒlee o hee. Ke fiɖa vivisese Loyalty Raffle be yeana wò mɔnukpɔkpɔ yi ke nàtso one cedi alo gadze ɖeka pɛ ko nàtsɔ ɖu nu vavã siawo dometɔ aɖee. Tsɔ wò kaƒomɔ eye mafia wò afɔɖoƒe yi ke dzi nàto hafi aɖu nu vavã kpeɖikpeɖi siawo. Ƒo dzesi yi ke nye *447*187#. Magayɔe ake, *447*187#. Nenye be nèƒo dzesi ma vɔ na aɖui ɖa. Ne èɖui ɖa, ekplɔ ge ayi ɖe teƒe bubu. Afi ma, tso teƒe gbãtɔ eyi ke nye option one. Ne ètsoe vɔ, nàgaɖoe hã ɖa. Ko ne èɖoe ɖa vɔ kɔ, ŋkɔ yiwo katã le ɖaka vevi yawo dzia, ŋkɔwo katã wo edzedze ge. Ne ŋkɔwo dze vɔa, nàtsɔ ŋkɔ yi ke nèkpɔ be yiƒe ɖaka mee nu vava siawo dometɔ ɖe ate ŋu anɔ ko nàgaɖoe ɖa. Kɔ evɔ hɛ, fifia emɔ ʋu azɔ. Wo message na ge wò abe le yi ke ko ne ebe yeaɖe ga message va na fi ne approve nɛ enea, eva va ge nenema pɛpɛpɛ. Ko evɔ hɛ, megagbe tem ɖe edzi na wò ake be one Ghana cedi alo ga dze ɖeka yi ko nèzazã ge kɔ atsɔ ɖu nu vava yawoe. Gake ne nyee nye wò, madi wò wu one cedi elabe egbɔsusu me yi ke nèda kura hã ana wò mɔkpɔkpɔ be nàte ɖu nu vava yewo dometɔ ɖe. Yi le kɔsiɖa me hã, àte nu dam ne be yeadee ne ɖakawo katã alo ŋkɔwo katã hafi afi ɖe agbe míava yɔ ŋkɔwoa. Emɔɖeɖe li faa. Mègagbe tem ɖe edzi na wò ake be one cedi alo ga dze ɖeka yi ko zã ge nèle akɔ wɔna ya ko aɖu nenem ƒe nu xɔsiwo. Ŋkee ganyoa wu xeya. Dze gbagba na aƒo ɖokuiwò ɖe wɔna ya me. Ke le afiɖagbewoa, míava ʋu ɖakawo katã akpɔ be wo dometɔ ka mee nu vavã xɔasi yiwo le hã. Ko ame yi ke tso wo dometɔ yi ke me enua nanɔ míhe ge vɛ TV dzi ayɔ ma anɛ nu yi ke wòɖu edzoa dza nakpɔ. Nyemedi be mɔnukpɔkpɔ ya neto ŋuti o. Ta dze agbagba nàƒo ɖokuiwò ɖe eme. Afɔɖoƒe yiwo ke megblɔ kɔa, wɔ ɖe edzi ne eme nanyo nu. Ɖo ŋku edzi be vivisese sɔŋ ye nye gee wòle.